Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Ih jaax hnoi maaih lungh ndiev mienh yietc waanc waanc dauh mienh sienx kaux Ziouv Yesu. Yiem Siang-Ngaengc Waac wuov deix biei buonv kuv fienx sou fiev jienv Giduc mienh sienx nyei gorn-ndoqv caux jauv-louc. Yietc buonv caux yietc buonv fiev maiv nangc fih hnangv, mv baac naaiv se ziux Lugaa Sou fiev gorngv taux Giduc nyei kuv fienx. Zien oix nyei domh gorx Te^o^fi^latv aah! Yie fiev fienx bun meih se weic oix bun meih hiuv, yiem yie mbuo mbu'ndongx qangx cuotv daaih nyei sic se dunh yunh haic nyei zien leiz. Domh Orv^gatv^datv zoux hungh gunv Lomaa ziouh dingh wuov zanc, Helotv zoux hungh gunv Yu^ndie Saengv. Tin-Hungh paaiv dauh fin-mienh mbuox heuc Gaa^mbi^lien mingh Naa^saa^letv Mungv, lorz dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv mbuox heuc Maa^li^yaa. Maa^li^yaa aac, maiv dungx gamh nziex oc. Tin-Hungh a'hneiv haic meih. Meih oix maaih norm sin duqv dauh dorn daaih. Oix zuqc gan ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Yie zungv bueix jiex dorn, hnangv haaix nor maaih sin? Singx Lingh oix njiec daaih nzie jienv meih. Wuov dauh dorn cuotv seix daaih, mbuox heuc Yiem Hlang Jiex Wuov Dauh nyei Dorn. Ninh nyei hungh hoc yietc liuz maiv haih jiex. Maa^li^yaa mingh Yu^ndie Saengv nziaauc lorz ninh nyei muoz-doic E^li^saa^mbetc. Ziouv yaac zoux mbuoqc horngh nyei sic bun ninh maaih sin. E^li^saa^mbetc aac! Maa^li^yaa saah? O, Maa^li^yaa niaa! Yietc buonv m'sieqv dorn Tin-Hungh ceix en meih gauh camv, caux yiem meih sin wuov dauh gu'nguaaz. Yie haiz meih nyei qiex hnangv. Yie nyei sin naaiv dauh gu'nguaaz a'hneiv gau, dongz duqv seix haic. Yie nyei hnyouv za'gengh ceng Ziouv. Yie nyei lingh wuonh za'gengh maaih njien-youh haic. Yiem naaiv mingh doic-doic mienh oix gorngv yie se orn-lorqc haic. Mbuox meih mbuo yiem Naa^saa^letv nyei mienh hiuv duqv, domh Orv^gatv^datv Hungh njiec lingc hatc Lomaa nyei ziouh dingh, Gaa^li^li caux Yu^ndie Saengv. Dauh dauh mienh oix zuqc nzuonx gorqv-mienh ganh nyei buonv-mungv mingh faaux mienh hoz. Yosepv gorngv ziangh Maa^li^yaa ziouc caux jienv nzuonx Mbetc^le^hem Mungv mingh faaux mienh hoz. Mv baac yiem Mbetc^le^hem Mungv maiv maaih dorngx kungx bun ninh mbuo hitv. Ninh mbuo oix zuqc mingh hitv wuov maaz-laanh. Leih wuov maiv nangc go naaic muonz, maaih deix goux ba'gi yungh nyei mienh yiem wuov zorng-baengh mangc ba'gi yungh, buatc dauh Tin-Hungh nyei fin-mienh hinc cuotv daaih, yaac maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv ninh mbuo. Maiv dungx gamh nziex. Ih hnoi meih mbuo nyei Njoux Ziouv Giduc cuotv seix daaih yiem Ndaawitv Hungh nyei mungv. Goux ba'gi yungh nyei mienh ziouc gaanv jienv mingh lorz, buatc gu'nguaaz dorn bueix jienv wuov maaz-zoh. Buatc liuz ninh mbuo zoux da'yietv guanh mienh mingh zunh naaiv deix mbuoqc horngh haic nyei sic bun zuangx mienh muangx. Yesu cuotv seix buangv 8 hnoi, Yosepv caux Maa^li^yaa dorh Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh bungx bun Tin-Hungh, yaac jiex gaatv nyei leiz tengx cuotv mbuox heuc Yesu. Maaih dauh kuv mienh mbuox heuc Si^me^on gan longx Tin-Hungh nyei leiz. Singx Lingh laengz bun ninh buatc wuov dauh Me^si^yaa ndaangc cingx nzuonx seix. Ziouv aah! Ih zanc bun yie, meih nyei bou, daaih orn nyaanh nzuonx seix, ei meih laengz jienv nyei waac aqv. Weic zuqc yie nyei m'zing buatc liuz meih nyei njoux en aqv. Ziouv ganh ginv naaiv dauh gu'nguaaz daaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Yosepv caux Maa^li^yaa ei Ziouv nyei leiz zoux ziangx nzengc, ninh mbuo ziouc nzuonx Gaa^li^li Saengv, ninh mbuo nyei buonv-mungv, Naa^saa^letv. Yesu duqv 12 hnyangx wuov zanc, Yosepv caux Maa^li^yaa dorh ninh mingh Ye^lu^saa^lem Zingh jiex Tin-Hungh Siex Maengc Zipv. Wuic nzaanx ninh mbuo nzuonx mv baac Yesu corc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh mbuo i hmuangv ziouc daaux nqaang nzuonx, lorz Yesu da'faam hnoi cingx lorz buatc ninh caux Yiutai Mienh nyei fin-saeng yiem jienv wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Naaic mbuo naaiv dauh fu'jueiv haaix dauh nyei? Ninh yiem Naa^saa^letv. Ninh oix zuqc caux yie mbuo nzuonx aqv. Tov guangc nqoi ninh nyei zuiz. Haaix dauh yaac mbuoqc horngh haic ninh nyei cong-mengh. Aa dorn aah! Fungc hnangv naaiv nor zoux? Aa die aa maa mbuo lorz mv buatc meih, nzauh duqv kouv haic niaa. Aa maa mbuo lorz yie zoux haaix nyungc? Meih mbuo maiv hiuv duqv yie oix zuqc yiem yie nyei Die nyei biauv? Yesu ziouc gan jienv ninh mbuo nzuonx Naa^saa^letv Mungv. Yesu gunv hlo gunv maaih cong-mengh. Tin-Hungh a'hneiv haic ninh, zuangx mienh yaac caux jienv a'hneiv haic. Ti^mbe^li^atc Si^saa zoux domh hungh duqv 10 hnyangx wuov zanc, Bon^ti^atc zoux zungx gunv Yu^ndie Saengv, Helotv zoux hungh gunv Gaa^li^li Saengv, An^naa caux Kaa^yaa^faav zoux domh saeng mienh. Yo^han yiem deic-bung-huaang zipv Tin-Hungh nyei waac, ziouc yiem Jor^ndaen Ndaaih hlen zunh doz mbuox mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, jiex wuom nyei leiz, Tin-Hungh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz. Oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, jiex wuom nyei leiz, Tin-Hungh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh nyei douc waac mienh, I^saa^yaa, ninh duqv fiev jienv ninh nyei sou gorngv, Maaih qiex yiem deic-bung-huaang heuc jienv gorngv, Oix zuqc liuc leiz ziangx Ziouv nyei jauv. Oix zuqc koi zaqc jauv bun ninh yangh. Ndaamv nyei dorngx oix zuqc dinh taux baengh. Mbong-aiv caux mbong-hlang oix zuqc wetv njuonh. Njaaux-ngau oix zuqc goiv zaqc daaih. Jauv maiv yuonh oix zuqc dinh yuonh daaih. Lungh ndiev maanc mienh oix duqv buatc Tin-Hungh nyei njoux en. Yie oix zuqc hnangv nor zoux. O, mbuo naaic ndui nangh doc aqv. Meih oix yie mbuo zoux haaix nyungc? Mbuox yie mbuo gaax, yie oix zuqc hnangv haaix nor goiv hnyouv? Haaix dauh maaih lui, i deix, oix zuqc bun deix dongh maiv maaih wuov dauh. Haaix dauh maaih hnaangx nyanc, oix zuqc bun deix ngorc nyei mienh. Fin-Saeng aah! Yie mbuo se siou nzou nyei mienh, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Siou horpc hnangv, maiv dungx siou jiex jaax. Yie mbuo ganh ni, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Maiv dungx lomh huv nduov mienh nyei nyaanh nyanc. Maiv dungx la'guaih gox jaa-sic hoic mienh. Oix zuqc buangv hnyouv meih mbuo ganh nyei gong-zinh. Mbuox yie mbuo maah! Meih se Giduc fai? Yie longc wuom tengx meih mbuo jiex leiz. Aengx maaih dauh oix daaih, ninh maaih lingc maaih qaqv gauh hlo jiex yie. Yie zungv maiv puix tengx ninh jaiv hlang. Ninh yaac oix longc Singx Lingh caux douz tengx meih mbuo jiex leiz. Ninh oix siou mbiauh ziouc nanv jienv mbiaapc buonc cuqv maux guangc, yaac oix siou cuqv jauh dapv jienv ninh nyei lamz. Singx Lingh nyei nyungc zeiv hnangv baeqc gopv nor, njiec daaih yiem ninh nyei sin. Maa^qiex yiem gu'nguaaic lungh gorngv, Meih se yie nyei Dorn hnamv. Yie za'gengh a'hneiv haic meih. Ziouv Yesu duqv 30 hnyangx ziouc jiez gorn zoux gong. Ninh yiem Jor^ndaen Ndaaih nzuonx wuov zanc, Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Singx Lingh ziouc dorh ninh mingh deic-bung-huaang, zuqc mienv nyei hungh seix 40 hnoi. Naaiv deix hnoi Ziouv Yesu maiv nyanc haaix nyungc. Mienv nyei hungh gorngv mbuox Yesu, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv norm la'bieiv benx njuov daaih maah! Ging-Sou fiev jienv, Baamh mienh maiv zeiz kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei joux-joux waac. Mienv nyei hungh aengx dorh Yesu faaux hlang nyei dorngx, zorqv baamh gen nyei maanc guoqv hinc bun ninh mangc. Yietc zungv lingc caux naaiv deix norm-norm guoqv nyei zinh zoih yietc zungv se jiu bun yie mi'aqv. Yie oix bun haaix dauh se sueih yie bun aqv. Se gorngv meih baaix yie nor, naaiv yietc zungv ziouc benx meih nyei nzengc. Ging-Sou fiev jienv gorngv, Kungx baaix Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc zaangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Mienv nyei hungh aengx dorh Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv hlang jiex wuov norm dorngx. Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, biux njiec maah! Weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh oix paaiv fin-mienh daaih beu jienv, goux jienv meih, bouh jienv meih, liemh maiv bun meih nyei zaux zong zuqc la'bieiv. Ging-Sou nyei waac gorngv, Maiv dungx seix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Yesu nzuonx dongh ninh yiem wuov hlo daaih wuov norm Naa^saa^letv Mungv. Longx nyei saah? Fin-saeng longx nyei saah? Taux Dingh Gong Hnoi, Yesu aengx hnangv yietc gau nor mingh wuic dorngh. Maaih dauh zorqv njunc douc waac mienh I^saa^yaa nyei sou cunv bun Yesu doqc. Ziouv nyei Singx Lingh caux yie yiem, weic zuqc ninh ginv yie daaih zunh kuv fienx mbuox mienh jomc mienh. Ziouv paaiv yie zunh mbuox yiem loh nyei mienh duqv bungx nqoi, m'zing maengh nyei mienh mangc duqv buatc, bungx nqoi zuqc mienh zoux doqc wuov deix, aengx zunh mbuox mienh Tin-Hungh daaih tengx ninh nyei mienh nyei ziangh hoc taux aqv. Ninh nyei waac kuh muangx haic niaa. Meih mbuo haiz yie doqc naaiv douc Ging-Sou, ih hnoi cuotv daaih doix-diuc nzengc aqv. Ging-Sou za'gengh zien hnangv naaic. Kungx maaih Njoux Ziouv hnangv haih bun Tin-Hungh nyei waac doix-diuc nzengc. Meih mbuo zungv oix gorngv naaiv joux waac beiv bun yie, Ndie-sai aah! Zorc meih ganh maah! yaac oix mbuox yie, yiem naaiv zoux mbuoqc horngh nyei sic hnangv yiem Kaa^be^naa^um Mungv zoux nor maah! Yie mbuox meih mbuo oc, Ziouv nyei douc waac mienh yiem ganh nyei mungv maiv maaih haaix dauh a'hneiv ninh. Naaiv joux waac bun cing Yesu zoux Njoux Ziouv, dongh Tin-Hungh orn daaih weic tengx njoux Tin-Hungh nyei mienh wuov dauh. Mv baac Yiutai Mienh maiv zipv ninh. Ninh mbuo oix fongv Yesu ndortv kamx-mbaang, mv baac Yesu yangh zuangx mienh mbu'ndongx qangx jiex mi'aqv. Ziouv Yesu aengx njiec taux Gaa^li^li Saengv, Kaa^be^naa^um Mungv. Wuov norm lungh ndiev I^saa^laa^en Guoqv zuqc Lomaa hungh jaa gunv jienv. Yiutai Mienh oix maaih dauh ziouv daaih njoux ninh mbuo, maiv zuqc mienh zoux doqc hoic ninh mbuo. Tov Tin-Hungh ceix baengh orn bun meih mbuo. Fih hnangv nyei oc. Ih deix aqv, yie longc dangh nzangv oc. Longc maah! Fin-saeng aac, meih mingh haaix? Fin-saeng aah, meih duqv gaengh mingh maah! Njaaux yie mbuo ndaangc maah! Yesu aah, tov njaaux yie mbuo ndaangc. Maaih hnoi maaih i dauh mienh mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv daux gaux. Maaih Faa^li^si Mienh caux sou-nzou mienh yiem wuov daux gaux. Faa^li^si souv jienv yiem hnyouv hnangv naaiv nor daux gaux: Yie laengz zingh Ziouv, yie maiv mauv mienh nyei ga'naaiv, yie maiv pienx mienh, maiv hienx mienh nyei auv hnangv ganh dauh mienh. Yie laengz zingh Ziouv, yie maiv hnangv wuov dauh siou-nzou mienh. Yietc norm leiz-baaix yie zei i hnoi maiv nyanc haaix nyungc, aengx fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv. Mv baac siou-nzou wuov dauh mienh souv jienv go nyei, ndoqv jienv m'nqorngv maiv mangc gu'nguaaic. Ninh aengx nzueic ninh la'kuotv yaac gorngv, Tin-Hungh aah! Tov meih korv-lienh yie, naaiv dauh zuiz-mienh. Yie mbuox meih mbuo maah! Taux nzuonx seix nyei ziangh hoc, siou-nzou zinh wuov dauh mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic zuqc haaix dauh taaih ganh zoux hlo, Tin-Hungh bun wuov dauh zoux faix. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux hlo. Gunv nzaeng nzangv jiex wuov ndo deix nyei dorngx, aengx borngz meih mbuo nyei mungz njiec zorqv nzunc mbiauz maah! Ziouv aah! Yie ziouc muoz nyei borngz gau, yaac maiv duqv mbiauz. Meih heuc aengx seix mangc nzunc nor, yie mbuo aengx seix borngz nzunc. Yaagorpc aah! Yo^han aah! Mi'aqv! Yaagorpc aah! Yo^han aah! Ciepv deix, ciepv deix, dauh nzangv daaih tengx yie mbuo baeng dangh hngongx. Yie mbuo zoux maiv hingh, duqv mbiauz camv haic. Gaax, gaax. Ziouv aac, leih go deix yie maah! Weic zuqc yie se zuiz-mienh. Maiv dungx gamh nziex. Yangh naaiv jiex meih oix zuqc mingh lorz mienh. Daaih lorz yie, muangx yie nyei waac, meih mbuo ziouc duqv ziangh maengc. Oix zuqc lorz Tin-Hungh ziouc duqv Tin-Hungh gunv. Ziouv nyei ziangh hoc yiem fatv aqv. Gaanv daux gaux. Mienh waaic mienh oix zuqc guangc ninh nyei loz-jauv. Orqv nyei mienh oix zuqc guangc yiem hnyouv hnamv maiv benx nyei jauv, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, weic Tin-Hungh haih korv-lienh meih mbuo. Ziouv ziouc oix guangc nzengc meih mbuo nyei nyungc-nyungc zuiz. Meih ziouc cuotv mingh maaih njien-youh orn-lorqc nyei. Ziouv Yesu daaih loh! Ziouv aah! Ziouv aah! Yie tov meih, tov meih tengx yie nyei nduqc dauh sieqv. Tov meih korv-lienh yie. Yie nyei sieqv duqv 12 hnyangx oix lamh deix daic aqv. Tov meih korv-lienh yie. Yie latv naaiv, yie gan meih nzauh haic. Ziouv aah! Meih nyei sieqv jiex seix mi'aqv. Maiv dungx mingh la'nyauv Ziouv aqv. Maiv dungx gamh nziex oc. Kungx oix zuqc sienx hnangv, meih nyei sieqv ziouc longx. Maiv dungx nyiemv maah! Ninh maiv daic, kungx njormh hnangv. Aa sieqv aah! Jiez sin maah! Lorz lai-hnaangx bun ninh nyanc. Yie mbuox meih mbuo, naaiv deix sic maiv dungx mbuox haaix dauh. Wuov deix sic jiex liuz maiv lauh, Yesu buatc dauh tengx Lomaa hungh jaa siou nzou zinh nyei mienh, mbuox heuc Matv^taai, zueiz jienv wuov siou nzou zaamc. Gan yie daaih maah! Ziouv Yesu faaux mbong gu'nguaaic, ziangh muonz caux Tin-Hungh daux gaux taux lungh njang. Lungh njang aqv, Yesu ziouc ginv cuotv 12 dauh sai-gorx zoux gong-zoh. Se Simon, dongh Ziouv heuc Bide, caux Bide nyei youz, An^ndaa^lu, Yaagorpc, caux Yo^han, Filipv, Mbaa^to^lo^miu, Matv^taai, caux Tomatv, An^fe^atc nyei dorn, Yaagorpc, Simon, dongh hnamv guoqv zaangc wuov dauh, caux Yaagorpc nyei dorn, Yu^ndaatc, caux maaic Yesu wuov dauh, Yu^ndaatc I^saa^kaa^li^otc. Meih mbuo mienh jomc mienh njien-youh aqv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo. Ngorc nyanc hopv nyei mienh njien-youh aqv. Meih mbuo oix duqv nyanc beuv. Nyiemv jienv nyei mienh njien-youh aqv. Meih mbuo oix duqv jatv. Laaix yie, Baamh Mienh nyei Dorn, meih mbuo oix zuqc mienh huotv zuqc mienh daanh, yaac gorngv meih mbuo se orqv haic nyei mienh. Taux wuov norm hnoi meih mbuo oix duqv njien-youh cangx heix, weic zuqc tin-dorngh maaih domh zingh nyeic zuov jienv meih mbuo. Ninh mbuo nyei ong-taaix yaac hnangv naaic zoux bun Tin-Hungh nyei douc waac mienh. 16, 17, 18, 19, 20. Yie maaih mbuoqc naaiv hnangv. Hnangv nor laeh, mbuoqc naaiv. Meih mbuo ih zanc butv zoih mienh oix zuqc kouv aqv, weic zuqc meih mbuo duqv liuz meih mbuo nyei njien-youh. Ninh maiv oix butv zoih fai? Daaih bun ninh hnangv lorqc. Meih mbuo ih zanc jatv oix zuqc kouv aqv. Meih mbuo oix zuqc nzauh nyiemv jienv yiem. Meih mbuo ih zanc duqv zuangx mienh ceng nor, oix zuqc kouv aqv. Ceng meih mbuo wuov deix mienh nyei ong-taaix fih hnangv nyei ceng zunh jaav leiz nyei mienh. Yie mbuox meih mbuo ih zanc muangx jienv nyei mienh, oix zuqc hnamv meih mbuo nyei win-wangv, zoux longx bun nzorng meih mbuo wuov deix mienh, buang waac zioux meih mbuo wuov deix, tengx zoux doqc meih mbuo wuov deix daux gaux. Mienh mbaix meih nyei naaiv bung hmien, liuz bung hmien bun ninh mbaix. Mienh zorqv meih nyei domh lui mingh liemh gu'nyuoz wuov deix sueih ninh zorqv. Haaix dauh tov meih nyei haaix nyungc oix zuqc bun ninh. Haaix dauh zorqv meih nyei ga'naaiv mingh, yaac maiv dungx lorz nzuonx. Zoux longx bun mienh, hnangv meih mbuo oix mienh zoux longx bun meih mbuo. Se gorngv meih mbuo kungx hnamv dongh hnamv meih mbuo wuov deix mienh, naaiv maaih haaix nyungc faaux duqv ceng? Zuiz-mienh yaac hnamv dongh hnamv ninh mbuo wuov deix. Se gorngv meih mbuo kungx zoux longx bun dongh zoux longx bun meih mbuo wuov deix hnangv, Tin-Hungh hnangv haaix nor ceix fuqv meih mbuo? Liemh zuiz-mienh zungv hnangv naaic nor zoux. Ziouv, mienh maanh maiv benx yie m'sieqv dorn fai? Ziouv caux maaic sin mienh gorngv waac. Mangc maiv duqv yietc deix. Mv baac oix zuqc hnamv meih mbuo nyei win-wangv, aengx zoux longx bun ninh mbuo. Gaav ga'naaiv bun mienh maiv dungx hnamv aengx duqv nzuonx. Hnangv naaiv meih mbuo oix duqv domh zingh nyeic, yaac benx yiem hlang jiex wuov dauh nyei dorn, weic zuqc Tin-Hungh zoux longx bun maiv maaih en zingh nyei mienh caux mienh waaic mienh. Oix zuqc korv-lienh mienh, hnangv mbuo nyei Zaangc Diex korv-lienh mienh wuov nor. Ziouv Yesu aah! Tengx deix yie! Maiv dungx dingc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc maiv dingc meih mbuo nyei zuiz. Maiv dungx daanh mienh, Tin-Hungh ziouc maiv daanh meih mbuo. Guangc mienh nyei zuiz, hnangv naaic Tin-Hungh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz. Tov dorh yie mbuo gan meih nyei jauv maah! Bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh yaac winh bun meih mbuo. Longc haaix nyungc hlaa bun mienh, Tin-Hungh longc wuov nyungc hlaa bun meih. M'zing maengh mienh haih ken m'zing maengh mienh fai? Hnangv naaic i dauh zungv haih ndortv kuotv maiv zeiz? Meih mangc buatc gorx-youz nyei m'zing maaih la'fapv, mv baac meih corc maiv hiuv meih ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx. Fin-Saeng aah! Tov liemh yie mbuo dorh. Fin-Saeng aah! Yie mbuo qiemx zuqc meih. Yungz meih daaih wuov dauh maa za'gengh njien-youh aqv. Maiv zeiz lorqc, mv baac haaix dauh muangx Tin-Hungh waac ei jienv zoux, ziouc njien-youh aqv. Yie oix hiuv duqv naaiv dauh mienh gau. Meih hnamv daaih Yesu se zoux youz Ziouv fai? Naaiv dauh Faa^li^si Mienh cingv Ziouv Yesu caux ninh nyanc lungh muonz hnaangx. Yesu ziouc bieqc ninh nyei biauv mingh. Fu'jueiv aah! Biaux go deix. Haiz nyei fai? Gaanv mingh. Naaiv deix fu'jueiv maiv ziangh horngh, nyienz haic. Ninh daaih naaiv zoux haaix nyungc? Yie maiv hiuv. Naaiv dauh mienh za'gengh Tin-Hungh nyei douc waac mienh nor, horpc zuqc hiuv dongh hluon ninh naaiv dauh m'sieqv dorn se haaix dauh. Zungv hiuv duqv ninh se mengh dauh waaic haic nyei mienh. Simon aac, yie hiuv duqv naaiv dauh m'sieqv dorn se haaix dauh. Yie maaih deix waac oix mbuox meih. Maaih i laanh mienh ninh mbuo qiemx dorh la'benv nyei zaeqv. Maaih dorh qiemx 10000 zinh, aengx maaih dorh qiemx 1000 zinh. I dorh zungv maiv maaih banh zeic jaauv duqv sung, zaeqv ziouv ziouc guangc bun ninh mbuo mi'aqv. Haaix dorh hnamv zaeqv ziouv gauh camv? Hnamv daaih qiemx zaeqv camv wuov dauh hnamv zaeqv ziouv gauh camv. Meih gorngv horpc nyei. Meih buatc naaiv dauh m'sieqv dorn nyei fai? Yie bieqc meih nyei biauv, meih maiv bun wuom yie nzaaux zaux. Mv baac naaiv dauh m'sieqv dorn longc ninh nyei wuom-mueic nzaaux yie nyei zaux, aengx longc ninh mba'biei sortv nqaai. Meih zipv yie yaac maiv zom yie. Yie taux naaiv, ninh zom yie nyei zaux taux ih zanc. Meih maiv dox youh hietv yie nyei m'nqorngv. Mv baac naaiv dauh m'sieqv dorn dox youh ndaang hietv yie nyei zaux. Yie mbuox meih oc, weic ninh ndongc naaiv hnamv yie, ninh nyei zuiz duqv guangc nzengc mi'aqv. Haaix dauh nyei zuiz guangc zoqc, wuov dauh hnamv gauh zoqc. Meih nyei zuiz duqv guangc nzengc mi'aqv. Sienx fim tengx meih duqv njoux, baengh orn nyei nzuonx aqv. Ziouv Yesu zueih mungv zueih laangz mingh zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx. 12 dauh sai-gorx caux jienv mingh. Maaih deix m'sieqv dorn dongh zinh ndaangc Yesu zunc mienv cuotv zorc longx ninh mbuo baengc wuov deix. Maaih Maa^li^yaa, Makv^ndaa^laa wuov dauh, Kusaa nyei auv, Yo^han^naa, Kusaa dongh goux Helotv Hungh nyei jaa-dingh wuov dauh, caux Su^san^naa. Lomaa hungh jaa orn Helotv zoux hungh, gunv Gaa^li^li Saengv. Ninh zorqv Yo^han wuonx jienv loh, laaix Yo^han gorngv taux ninh longc ninh nyei youz nyei auv. Yie mbuo daaih taux Naa^in Zingh Gaengh, maaih guanh mienh gaeng jienv janx-daic taux wuov. Wuov dauh janx-daic se auv-guaav nyei ndoqc dorn. Yesu buatc naaic dauh auv-guaav za'gengh korv-lienh haic ninh, ziouc bungx buoz maan jienv janx-daic benv yaac gorngv, Youz aah! Jiez sin daaih maah! Daic wuov dauh dorn jiez sin daaih zueiz jienv gorngv waac. Yesu jiu nzuonx bun ninh nyei maa mi'aqv. Naaic gaax Yesu, Meih se dongh Yo^han gorngv oix daaih wuov dauh saah? Fai yie mbuo corc oix zuqc aengx zuov ganh dauh? Fin-saeng aac, fin-saeng aah! Yo^han paaiv yie mbuo daaih naaic gaax meih, meih se mienh gorngv oix daaih wuov dauh saah? Fai corc oix zuqc zuov ganh dauh? Mbuox Yo^han ei meih buatc ei meih haiz. M'zing maengh mangc duqv buatc, zaux mbai nyei haih yangh jauv. Haaix dauh maiv nqemh yie, wuov dauh maaih njien-youh aqv. Tov horpc deix yie. Faaux ba'dauh mingh, buatc Laa^saa. Yie buatc Yesu mi'aqv. Maaih laanh mienh cuotv mingh haaz nyim. Ninh haaz nyei nyim maaih deix ndortv njiec wuov jauv yaac zuqc mienh caaiv. Yiem lungh nyei norqc yaac daaih nzauz nyanc. Maaih deix ndortv zuqc la'bieiv-lomc. Nyim gu'nyuoz daaih maiv lauh ziouc nqaai mi'aqv, weic zuqc maiv maaih dorngx baeng wuom. Maaih deix nyim hlaax ndortv zuqc njimv-lomc, zorpc jienv hlo daaih njimv mbiorngz jienv, njimv lamz zuqc. Maaih deix nyim hlaax ndortv zuqc ndau-longx, nyim guqc nyaah cuotv hlo daaih, yietc gouv siou duqv 100 gouv. Fin-saeng aah! Mienh ndongc naaiv camv, meih weic haaix diuc gorngv waac-beiv? Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se gem jienv nyei sic, mv baac Tin-Hungh bun meih mbuo hiuv. Mv baac ga'nyiec nyei mienh kungx haih gorngv benx waac-beiv hnangv, weic bun ninh mbuo mangc yaac maiv buatc, ninh mbuo haiz yaac maiv mengh baeqc. Waac-beiv nyei eix leiz se hnangv naaiv. Nyim beiv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Hlaax ndortv jauv nyei nyim se beiv muangx haiz Tin-Hungh kuv fienx nyei mienh. Mv baac mienv nyei hungh caav yiem hnyouv deix kuv fienx cuotv, bun ninh mbuo maiv haih sienx, ziouc maiv duqv njoux. Ndortv zuqc la'bieiv-lomc nyei nyim beiv hnangv mienh muangx haiz kuv fienx ziouc a'hneiv zipv. Mv baac kuv fienx njiec nzungh maiv ndo, sienx maiv lauh dangh baav hnangv. Se gorngv buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, ziouc cuotv mi'aqv. Ndortv zuqc njimv-lomc nyei nyim se beiv muangx haiz kuv fienx nyei mienh. Mv baac laaix hnamv zinh nyaanh fai baamh gen njien-youh nduov ninh mbuo hnangv njimv mbiorngz zuqc nor, sienx fim ziouc maiv henv. Aengx ndortv zuqc ndau-longx nyei nyim, beiv taux haiz kuv fienx nyei mienh yaac longc hnyouv ziepc zuoqv nyei sienx, cingx hnangv naaiv deix nyim nor ziangh duqv gitv. Maiv maaih haaix dauh diemv zieqc dang zorqv ga'naaiv nqopv jienv, fai dorh mingh don jienv coux-ndiev. Kungx oix don jienv wuov baaih hnangv, weic bun mienh bieqc biauv daaih mangc duqv buatc. Maiv maaih haaix nyungc bingx jienv maiv zuqc cuotv yaangh, maiv maaih haaix nyungc gem jienv mv baac maaih mienh hiuv yaac bun mbiaangx yaangh daaih. Meih mbuo oix zuqc longc hnyouv muangx longx, weic zuqc haaix dauh maaih nyei oix jaa duqv gauh camv. Haaix dauh maiv maaih, liemh ninh hnamv daaih ninh maaih diqv dien zungv oix zuqc zorqv mingh nzengc. Fin-saeng aac, meih nyei maa caux meih nyei youz zuov jienv ga'nyiec weic oix buangh meih. Yie nyei maa, yie nyei gorx-youz dongh muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux. Maaih hnoi Ziouv Yesu caux ninh nyei sai-gorx njiec nzangv mingh. Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo jiex wuov ngaanc ziqc koiv. Mingh gau, Ziouv Yesu m'njormh mi'aqv. Fin-Saeng aah! Fin-Saeng aah! Ziouv aah! Mbuo ndortv wuom daix nzengc aqv loh! Dorngx domh nziaaux buonc wuom jiex laangc, nqomz njiec nzangv, nzangv oix mbienv aqv. Tengx deix yie mbuo maah! Nzunc mbuo duqv njoux aqv. Meih mbuo weic haaix diuc maiv sienx yie? Ninh mbuo ziouc nzaeng nzangv mingh taux Ge^laa^saa Deic, yiem Gaa^li^li doix-ngaanc. Yesu aac, hlang jiex nyei wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn aah! Meih daaih naaiv zoux haaix nyungc? Yie tov meih aqv, maiv dungx zeix yie. Meih nyei mbuox heuc hnyungv? Heuc Guanh. Ziouv aac, yie tov meih maiv dungx zeix yie, zunc yie mbuo njiec deic-nyuoqc kuotv. Mv baac yie mbuo tov mingh bieqc wuov guanh dungv. Huaih! Nzuonx daaih! Dingh! Dingh! Mienv ziouc yiem wuov laanh mienh cuotv daaih aengx bieqc wuov guanh dungz mi'aqv. Dongz daic nzengc mi'aqv. Biaux nqoi gorx deix, mingh gorx deix. Maiv dungx daaih nyauv yie mbuo. Biaux nqoi, biaux nqoi mingh gorx deix. Yie gan jienv meih mingh oc. Yie tov aqv, yie yaac mingh oc. Gunv nzuonx biauv aqv. Ziux Tin-Hungh tengx meih nyei gorngv mbuox mienh. Yesu caux jienv sai-gorx mbuo ganh mingh taux Mbetc^sai^ndaa Laangz. Mv baac mienh camv hiuv zuqc gan jienv Ziouv Yesu mingh. Lungh maanz-hmuangx, Bide daaih gorngv mbuox Yesu, Fin-Saeng aac, oix zuqc mbuox zuangx mienh nzuonx aqv. Mbuox ninh mbuo mingh naaiv deix dorngx nyei laangz caux naaiv deix ndeic-liuh, lorz korv-naaiv nyanc lorz dorngx hitv, weic zuqc naaiv se yiem lengc nyei dorngx. Meih mbuo zuqc lorz ga'naaiv bun ninh mbuo nyanc. Mbuo kungx maaih biaa norm njuov caux i dauh mbiauz hnangv. Lungh zaangc nyei Diex, meih se lungh zaangc nyei Hungh. Tov bun naaiv deix lai-hnaangx gaux yie mbuo nyanc. Naaiv za'gengh peix fuc haic. Za'gengh mbuoqc horngh gau. Zuangx mienh gorngv yie dongh haaix dauh? Maaih deix gorngv meih dongh tengx mienh jiex leiz wuov dauh Yo^han. Aengx maaih deix gorngv meih se E^li^yaa. Maaih deix gorngv meih dongh loz-hnoi tengx Tin-Hungh douc waac nyei mienh aengx nangh daaih. Meih mbuo ni? Gorngv yie dongh haaix dauh? Meih se Tin-Hungh orn daaih wuov dauh Giduc. Meih mbuo maiv dungx mbuox haaix dauh oc. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zuqc siouc kouv, zuqc mienh nqemh, zungv dorh yie mingh daix guangc. Mv baac nqa'haav buo hnoi yie aengx nangh daaih. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Meih mbuo haaix dauh oix gan yie mingh? Yie oix gan fin-saeng mingh. Mv baac yie tov nzuonx mingh mbuox dangh yie nyei hmuangv doic. Haaix dauh nanv jienv laih-bieiv laih lingh, ninh zanc-zanc huin mangc nqa'haav, wuov dauh maiv puix Tin-Hungh nyei guoqv. Haaix dauh oix gan yie mingh, ninh zuqc siev jienv ninh ganh, hnoi-hnoi ndaam jienv ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh. Haaix dauh hnamv ganh nyei maengc, wuov dauh nyei maengc zuqc guangc. Haaix dauh weic yie guangc maengc, wuov dauh nyei maengc duqv njoux. Haaix dauh gunv nzengc lungh ndiev mv baac ninh zuqc mietc maaih lamh longc fai? Haaix dauh maiv nyiemc yie yaac nyaiv yie njaaux nyei waac, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, caux yie njang-laangc caux Zaangc Diex daaih wuov zanc, yie yaac maiv nyiemc wuov dauh. Yie mbuox meih mbuo, yiem naaiv maaih deix mienh maiv gaengh daic mv baac buatc Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh. Nqa'haav Ziouv Yesu dorh jienv Yo^han, Yaagorpc caux Bide mingh wuov jiex mbong daux gaux. Yesu daux gaux wuov zanc, ninh nyei hmien tiuv nzengc mi'aqv. Ninh nyei lui-houx tiuv daaih mbopv baeqc nyei zaeng-zaeng wuov. Liemh zeih maaih i laanh mienh yiem wuov caux Yesu gorngv waac. Wuov deix i laanh mienh, dongh Mose caux E^li^yaa, ninh mbuo njang-laangc haic. Meih za'gengh daaih ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix. Meih oix zuqc yiem naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh daic. Wuov deix i laanh mienh leih nqoi Yesu wuov zanc, Bide gorngv mbuox Yesu, Mbuo yiem naaiv za'gengh longx haic. Mbuo zoux buo norm liuh weic meih yietc norm. Bide gorngv jienv waac wuov zanc, maaih dorv mbuonx daaih om jienv ninh mbuo. Sai-gorx mbuo gamh nziex haic. Maaih waac yiem mbuonx gu'nyuoz cuotv daaih gorngv, Naaiv yie nyei Dorn, dongh yie ginv daaih wuov dauh. Muangx ninh nyei waac maah! Fin-saeng aah! Fin-saeng aah! Tov tengx mangc dangh yie nyei dorn. Gengh tov meih tengx ninh. Yie kungx maaih nduqc dauh dorn hnangv. Yie tov meih nyei sai-gorx zunc mienv cuotv, mv baac ninh mbuo zunc maiv cuotv. Aav, meih mbuo maiv sienx Tin-Hungh, m'normh yaac hoz haic. Yie oix zuqc caux meih mbuo yiem nyienz meih mbuo ndongc haaix lauh? Dorh meih nyei dorn daaih. Yie naaiv norm hnaangx nyei longx mi'aqv. Gengh mbuoqc horngh haic. Ziouv aah! Njaaux yie mbuo daux gaux hnangv Yo^han njaaux ninh nyei sai-gorx nor. Daux gaux se hnangv naaiv. Yie nyei tin-dorngh Diex aah! Tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Tov Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Ih hnoi nyanc hopv tov bun gaux ih hnoi nyanc. Tov guangc yie mbuo nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc dorngc yie mbuo wuov deix mienh nyei zuiz nor. Maiv dungx bun yie mbuo buangh seix hnyouv nyei sic, yaac njoux yie mbuo leih ndutv hiuang orqv wuov dauh. Oix zuqc tov ziouc duqv. Oix zuqc lorz ziouc buatc. Oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi bun meih mbuo. Weic zuqc haaix dauh tov ziouc duqv. Haaix dauh lorz ziouc buatc. Haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Se gorngv meih mbuo haaix dauh zoux die nyei mienh, dorn tov mbiauz meih oix bun ndaang ninh fai? Dorn tov jaux meih oix bun 12 ndaangh ninh fai? Meih mbuo zuiz-mienh zungv hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv fu'jueiv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex corc gauh oix ceix Singx Lingh bun tov ninh wuov deix mienh. Yie mbuox meih mbuo maah! Maiv dungx laaix yungz maengc nyanc hopv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx laaix sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv, weic zuqc maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv, sin gauh jaaix jiex lui-houx. Hnamv mangc gaax norqc maah! Ninh mbuo maiv zuangx yaac maiv siou, maiv maaih mbaatc, maiv maaih lamz. Tin-Hungh yaac uix longx norqc dorn. Meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc. Meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix fai? Faix nyei sic meih mbuo zungv maiv haih zoux, corc kuonx hnyouv da'nyeic nyungc zoux haaix nyungc? Mangc gaax wuov deix biangv hnangv haaix nor hlo daaih. Biangh maiv zoux gong, maiv lunh lui-houx. Saa^lo^morn Hungh ndongc naaic butv zoih yaac maiv maaih zorng-zuqv ndongc naaiv deix biangh nzueic. Se gorngv miev ih hnoi ziangh njang hnoi nqaai zuqc douz buov, Ziouv zorng biangh ndongc naaic nzueic, Tin-Hungh zungv gauh oix zorng meih mbuo maah! O, meih nyei sienx fim ndongc naaic faix. Tipv deix yie nyei sienx fim. Gorngv meih mbuo maaih sienx fim lomh la'jaaix nyim, meih mbuo haih mbuox naaiv zungh saeng-forng ndiangx, liemh nzungh baeng suiv mingh zuangx wuov koiv maah! Ndiangx zungv oix muangx meih mbuo nyei waac. Zoux dorngc nyei jauv ndongc haaix zungv oix maaih. Nduov mienh zoux dorngc wuov dauh oix zuqc kouv aqv. Zorqv morc ndiux jienv ninh nyei jaang gungx njiec koiv mingh, zungv gauh longx bun ninh nduov zuqc yietc dauh fu'jueiv-faix mingh baamz zuiz. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se beiv taux haaix nyungc? Se hnangv naaiv. Beiv norm lai-jaaix nyim, maaih dauh mienh dorh mingh zuangx ninh nyei huingx. Nyim cuotv hlo daaih benx yietc zungh ndiangx. Norqc yaac zoux laux yiem ninh nyei nquaah. Yie maiv hiuv duqv ninh gorngv taux haaix nyungc. Weic haaix diuc caux siou nzo mienh mengh dauh waaic nyei mienh juangc dieh nyanc hnaangx? Wangc siangx nyei mienh maiv qiemx zuqc ndie-sai, butv baengc mienh hnangv qiemx zuqc ndie-sai. Yie maiv zeiz lorz kuv mienh goiv hnyouv guangc zuiz, mv baac lorz mengh dauh waaic nyei mienh. Aengx gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh, yie mbuo oix muangx haic. Meih mbuo naaic guanh zoqc nyei mienh aah! Maiv dungx gamh nziex. Meih mbuo nyei Zaangc Diex a'hneiv zorqv ninh nyei guoqv bun meih mbuo. Oix zuqc maaic nzengc meih mbuo jaa-dingh cuotv fim tengx mienh jomc mienh. Oix zuqc lorz maiv haih waaic nyei nyaanh mbuoqc dapv jaax nyei ga'naaiv siou wuov tin-dorngh, yiem wuov maiv haih zitc, weic zuqc janx-zaqc maiv haih mingh nimc, yaac maiv maaih gaeng ngaatc waaic. Meih siou ga'naaiv yiem haaix, meih nyei hnyouv yaac yiem wuov. Nyaam aac, meih nyei baengc longx dangx gorn aqv. Mangc maah! Ninh nyei baengc longx mi'aqv. Zien-zien yie mbuoqc horngh haic, ninh nyei baengc za'gengh longx mi'aqv. Daaih mangc maah! Ceng, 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 ceng haic Ziouv. Duqv 18 hnyangx aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Mbuo maaih naaiv juqv hnoi zoux gong niaa. Meih mbuo longc naaiv juqv hnoi zorc baengc maah! Maiv dungx longc Dingh Gong Hnoi zorc saa? Meih mbuo benx zaqc hnyouv njuotv nyei mienh aah! Dingh Gong Hnoi meih mbuo haaix dauh yaac bungx ngongh bungx lorh cuotv laanh ken mingh hopv wuom maiv zeiz? Mv baac naaiv dauh Apc^laa^ham nyei zeiv-fun zuqc Saadaan ndoh jienv duqv 18 hnyangx aqv. Longc Dingh Gong Hnoi jaiv ninh, bungx ndutv ninh maiv horpc fai? Longx haic nyei fin-saeng aah! Yie oix zuqc hnangv nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc. Weic haaix diuc heuc yie zoux longx nyei mienh? Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh longx. Meih yaac hiuv leiz-latc nyei. Maiv dungx hienx auv hienx nqox. Maiv dungx daix mienh. Maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Oix zuqc tongx nimc diex maac. Naaiv deix yietc zungv leiz-latc yie faix nyei fiou jienv taux ih zanc. Aengx maaih yietc nyungc meih maiv gaengh duqv zoux. Oix zuqc maaic nzengc meih nyei ga'naaiv zorqv nyaanh bun mienh jomc mienh. Meih ziouc maaih jaax nyei ga'naaiv siou jienv tin-dorngh. Zoux liuz gan yie daaih oc. Mv baac yie zoux saeng-eix mienh butv zoih haic. Butv zoih mienh za'gengh aqc duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Lorh torh nzunv jiex sim-mbic gaengh corc gauh hungh hec butv zoih mienh bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Hnangv naaic maaih haaix dauh duqv njoux? Baamh mienh maiv haih zoux nyei, Tin-Hungh zoux duqv. Tin-Hungh taux zanc cingx daaih zoux Ziouv gunv mienh? Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh se maiv zeiz m'zing mangc duqv buatc. Maiv maaih haaix dauh haih gorngv, Mangc wuov maah! Yiem naaiv fai yiem wuov. Weic zuqc Tin-Hungh ih zanc yiem meih mbuo mbu'ndongx zoux Ziouv. Hnoi-nyieqc oix taux meih mbuo oix duqv buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, wuov norm hnoi, mv baac maiv duqv buatc. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih wuov norm hnoi, hnangv borngz mba'lingc yiem naaiv bung lungh ziux njang taux wuov bung lungh. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc siouc kouv ndaangc yaac zuqc ih jaax nyei mienh nqemh. Lungh corc ndau yiem jienv nyei ziangh hoc naaiv deix leiz-latc nyei yietc dimv yietc waeqc nzaangc zungv maiv haih ndortv. Yie mbuox meih mbuo, Tin-Hungh nyei douc waac mienh caux hungh diex oix buatc dongh meih mbuo buatc nyei, mv baac maiv duqv buatc. Oix haiz hnangv meih mbuo haiz, mv baac maiv duqv haiz. Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux? 10 diuh lingc hnangv haaix nor, meih doqc liuz eix leiz hnangv haaix? Hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh. Oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Horpc nyei, hnangv naaiv zoux ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Horpc zuqc hnamv haaix dauh? Maiv zeiz wuov guanh baeng. Domh Lomaa hungh ni? Maaih dauh mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh Ye^li^ko. Ninh zuqc janx-zaqc caangv ninh nyei ga'naaiv yaac mborqv ninh oix daic aqv. Dorh jienv wuov norm ziangh hoc maaih dauh sai mienh jiex taux wuov, buatc wuov dauh mienh, ninh ziouc wingc jiex wuov bung jauv-hlen mingh. Aengx maaih dauh Lewi Mienh yaac fih hnangv nyei taux wuov buatc liuz, aengx wingc jiex wuov bung jauv-hlen mi'aqv. Mv baac maaih dauh Saa^maa^lie Janx jiex taux wuov, buatc wuov dauh mienh zuqc janx-zaqc mborqv duqv mun, ninh ziouc korv-lienh haic. Ninh mingh taux wuov dauh mienh ziouc zorqv a'ngunc diuv tengx hietv ga'naaiv mun, zorqv ndie beu jienv aengx hopv faaux lorh ken mingh, zipv kaeqv biauv, yiem wuov goux ninh. Da'nyeic ndorm ziouc zorqv i norm taepv daaih bun biauv-ziouv yaac gorngv mbuox ninh, Tengx yie goux longx ninh oc. Zuov yie nzuonx taux naaiv, meih longc camv zuqc mbu'ziex yie daaih aengx jaauv meih. Naaiv deix buo dauh mienh haaix dauh hnamv zuqc janx-zaqc caangv wuov dauh mienh? Dongh korv-lienh ninh wuov dauh. Meih gunv mingh hnangv naaic zoux. Gunv bun fu'jueiv daaih lorz yie, maiv dungx laanh ninh mbuo saa. Haaix dauh longc Tin-Hungh zoux ziouv gunv se hnangv fu'jueiv nor. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo maah! Haaix dauh maiv kangv hnangv fu'jueiv bun Tin-Hungh zoux ziouv gunv ninh mbuo, wuov dauh yietc liuz maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Haaix dauh dengv yie nyei mbuox zipv naaiv dauh fu'jueiv, wuov dauh yaac zipv yie. Haaix dauh zipv yie ziouc zipv dongh paaiv yie daaih wuov dauh. Meih mbuo haaix dauh zoux gauh faix jiex, wuov dauh duqv zoux gauh hlo jiex. Ei, maaih haaix nyungc fai? Maaih haaix nyungc? Naa^saa^letv wuov dauh Yesu daaih naaiv weih. Yesu aah! Yesu aah! Ndaawitv nyei Dorn aah! Tov korv-lienh deix yie. Oix bun yie tengx haaix nyungc meih? Yie aengx oix mangc duqv buatc. Meih mangc buatc aqv. Meih nyei sienx fim tengx meih nyei m'zing longx. Mangc buatc aqv. Mangc buatc aqv. Yie mangc duqv buatc aqv. Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh wuov zanc, maaih mienh camv nyei daaih lorz Yesu. Ninh mbuo tov Yesu mbuox ninh mbuo hnangv haaix nor haih biaux ndutv zuiz, aengx njaaux taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei jauv-louc. Naaiv dauh mienh za'gengh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Yie nyei Ziouv aah! Tov tengx deix yie. Ziouv aah! Korv-lienh deix yie mbuo. Ceng Ziouv Tin-Hungh! Ziouv aah! Mbuox deix jauv yie mbuo. Zuangx mienh jiez gorn nyiemc Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Yiem Ye^li^ko Zingh maaih dauh siou nzou zinh nyei mienh mbuox heuc Sakh^kietv. Ninh oix buatc haic Yesu, ziouc caangv jiex ndaangc faaux ndiangx jueiv jienv mangc, weic zuqc ninh ziangh duqv aiv haic. Sakh^kietv aah! Gaanv njiec daaih maah! Ih hnoi yie mingh hitv meih nyei biauv. Nyei biauv? Kungx maaih haaix dauh oix hitv ninh nyei biauv orqc? Sakh^kietv hnangv haaix nor hiuv duqv Yesu aqv? Muangx naaiv oc. Yie oix zorqv buonc yie maaih yietc zungv ga'naaiv bun mienh jomc mienh. Se gorngv yie pienx haaix dauh yietc gouv, yie oix buih biei gouv ninh mbuo. Meih fu gau, siou nzou mienh corc aengx bun siou mingh nyei nyaanh nzuonx, maiv haih hnangv naaic saah? Ih hnoi njoux en daaih taux naaiv buonc mienh aqv, weic zuqc naaiv dauh mienh yaac zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz njoux dingx laaih nyei mienh. Muangx oc. Mbuo ih zanc mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Yiem wuov Tin-Hungh nyei douc waac mingh fiev jienv yie nyei jauv oix cuotv doix-diuc nzengc. Mienh oix zorqv yie jiu bun Janx. Mienh oix jatv ki yie. Ninh mbuo oix gorngv doqc aengx tuiv wuom-nzuih naetv yie, longc biaav fitv zorqv yie daix. Mv baac nqa'haav buo hnoi yie aengx nangh daaih. Yesu mingh ndaangc dorh jienv ninh mbuo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Fin-Saeng aah! Mbuox meih nyei sai-gorx mbuo sekv maah! Yie mbuox meih mbuo, se gorngv naaiv deix mienh sekv nor, naaiv deix la'bieiv ganh zungv oix cuotv qiex heuc. Ceng yie nyei Njoux Ziouv! Yesu taux fatv Ye^lu^saa^lem mangc buatc zingh hnangv, Yesu korv-lienh haic ziouc nyiemv. Ih norm hnoi meih hiuv duqv baengh orn nyei jauv mi'aqv, mv baac meih corc mangc maiv gaengh buatc. Maaih hnoi meih win-wangv oix mborqv baaic meih, oix wetv nie ndui huing gormx meih, biei bung ndipc nzengc wuonx jienv meih, aengx zorqv meih liemh gu'nyuoz nyei mienh mietc nzengc, caux meih nyei fu'jueiv. Zungv liemh maiv zengc yietc kuaaiv la'bieiv lapv jienv, weic zuqc Tin-Hungh daaih njoux meih wuov zanc meih zungv zieqv maiv duqv ninh. Zaangc Tin-Hungh nyei cing-nzengc biauv horpc zuqc zoux daux gaux nyei biauv, mv baac benx maaiz maaic nyei dorngx mi'aqv. 15, 16, 17, 18, 19, 21. Ging-Sou fiev jienv gorngv, Yie nyei biauv se weic daux gaux nyei dorngx, mv baac meih mbuo longc zoux janx-zaqc bingx nyei kuotv. Ninh hungx jienv nyei saeng-kuv mingh aqv. Baav jienv ninh, maiv dungx zorngv. Ziouc baeng daaih nqaang, ziouc baeng daaih. Domh sai mienh njaaux leiz nyei fin-saeng caux gunv baeqc fingx wuov deix zoux hlo mienh dauh baav qaqv daanh Yesu weic zuqc zuangx mienh taaih Yesu zoux hungh. Yie haiz nyei zuangx mienh zungv heuc ninh zoux hungh. Zoux hungh? Zoux tov nyanc nyei mienh, maanc sin nyei m'sieqv dorn caux janx-zaqc nyei hungh hnangv saah? Naaiv nyungc mienh zinh ndaangc maaih nyei, ih zanc sekv mi'aqv. Maiv buatc fai? Hnoi-hnoi maaih mienh gan ninh camv jienv faaux. Zuangx mienh yaac a'hneiv haic daaih ninh zoux hungh fai? Yie mbuox meih mbuo ndaangc oc. Se gorngv naaiv dauh mienh aengx zoux la'nyauv nyei sic nor, meih ganh oix zuqc mbenc oc. Ninh gorngv horpc nyei mv bei. M'nziex mbuo oix zuqc daix Gaa^li^li Mienh aqv. Yiutai Mienh yaac sienx Yesu camv jienv faaux. Mv baac daanh Yesu nyei mienh yaac tipv camv jienv faaux fih hnangv nyei. Yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv Yesu buatc dauh auv-guaax jomc, dorh i norm dongh zinh siqv daaih fongc horc. Yie maaih mbuoqc naaiv hnangv. Hietv camv deix maah! Yie gorngv mbuox meih mbuo, naaiv dauh auv-guaax jomc fongc horc nyaanh gauh camv jiex dauh dauh nyei. Weic zuqc wuov deix mienh dorh deix baav nyaanh nzengc daaih fongc horc hnangv. Naaiv dauh auv-guaax ndongc naaiv jomc, ninh zungv zorqv ninh nyei yungz maengc nyaanh fongc horc nzengc. Mbuox yie mbuo gaax, meih maaih haaix nyungc leiz gorngv naaiv deix waac? Naaiv nyungc leiz haaix dauh bun meih gorngv? Yie oix naaic joux waac meih mbuo. Haaix dauh bun Yo^han maaih leiz tengx mienh jiex wuom nyei leiz, Tin-Hungh fai baamh mienh? Hnangv naaiv nor dau orqc. Mbuo gorngv Tin-Hungh bun daaih nor, ninh haih naaic, Wuov nyungc weic haaix diuc meih mbuo maiv sienx Yo^han? Mbuo gorngv mienh bun daaih nor, zuangx mienh oix zorqv la'bieiv zong mbuo daic, weic zuqc Yo^han se Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Yie mbuo maiv hiuv haaix dauh bun ninh maaih leiz zoux. Hnangv naaic yie yaac maiv mbuox meih mbuo yie maaih haaix nyungc leiz zoux naaiv deix sic. Maaih dauh mienh zuangx nzong a'ngunc biouv, yaac gouv bun mienh zoux. Ninh ziouc cuotv deic-bung mingh lauh nyei. Nqa'haav taux biouv zuoqc nyei ziangh hoc, ninh paaiv dauh bou mingh lorz gouv huingx nyei mienh, weic zorqv deix ninh nyei buonc biouv. Mv baac gouv huingx mienh mborqv wuov dauh bou zunc ninh kungx-buoz nzuonx. Huingx-ziouv aengx paaiv dauh bou mingh. Mv baac gouv huingx mienh aengx mborqv ninh, zoux doqc bun ninh, aengx zunc ninh kungx-buoz nzuonx. Huingx-ziouv aengx paaiv da'faam dauh mingh. Gouv huingx mienh aengx mborqv ninh mun haic, zunc ninh nzuonx daaih. Huingx-ziouv ziouc gorngv, Yie oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Yie paaiv yie ganh nyei dorn-hnamv mingh. Nziex ninh mbuo gauh taaih mv bei. Mv baac gouv huingx mienh buatc wuov dauh dorn daaih, ninh mbuo caangh laangh gorngv, Naaic huingx-ziouv nyei dorn niaa. Zorqv ninh daix guangc liuz, jaa-dingh ziouc benx mbuo nyei aqv. Aengx gorngv jienv mingh. Ninh mbuo zorqv ninh tor cuotv ga'nyiec ziqc huingx, daix guangc mi'aqv. Hnangv naaic huingx-ziouv oix hnangv haaix nor zoux bun gouv huingx nyei mienh? Ninh oix daix gouv huingx nyei mienh guangc aengx bun ganh deix mienh gouv wuov norm huingx. Ging-Sou naaiv joux waac maaih haaix nyungc eix leiz? Gomv biauv zaangc nqemh cuotv wuov norm la'bieiv, zungv benx gauh longc jienv jiex wuov norm la'bieiv. Haaix dauh ndorpc zong zuqc naaiv norm la'bieiv, wuov dauh ziouc huv muonc nzengc. Naaiv norm la'bieiv ndortv zong zuqc haaix dauh, wuov dauh ziouc muonc nzengc. Fin-saeng aac, yie mbuo hiuv nyei meih njaaux nyei leiz caux meih gorngv nyei waac se horpc nyei. Meih yaac maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Tin-Hungh nyei jauv meih yaac njaaux duqv zien. Hnangv naaic, mbuox yie mbuo gaax, mbuo cuotv nzou-zinh bun Lomaa hungh se dorngc mbuo Yiutai Mienh nyei leiz nyei fai? Fin-saeng aac, naaic ninh mbuo nyei mienh mbeux oc. Zorqv norm nyaanh daaih bun yie mangc gaax. Naaiv haaix dauh nyei fangx caux haaix dauh nyei mbuox? Lomaa Hungh nyei. Haaix nyungc Sisaa Hungh nyei, oix zuqc bun Sisaa Hungh. Tin-Hungh nyei, oix zuqc bun Tin-Hungh. Meih hnangv haaix nor dau aqv? Jiex maiv an biv nyei njuov wuov norm zipv, daix yungh dorn nyanc, dongh Tin-Hungh siex maengc zipv wuov donx hnaangx. Ziouv Yesu paaiv Bide caux Yo^han mingh ndaangc mbenc Tin-Hungh siex maengc zipv wuov donx hnaangx. Yie za'gengh oix caux meih mbuo nyanc naaiv donx hnaangx ndaangc yie zuqc siouc kouv. Yie mbuox meih mbuo, yangh naaiv jiex yie maiv hopv a'ngunc diuv taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, lungh zaangc nyei Ziouv, dongh ceix naaiv a'ngunc diuv daaih. Zipv naaiv norm zaanv daaih bun nqoi hopv. Yie mbuox meih mbuo, yangh naaiv jiex yie maiv hopv a'ngunc diuv taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, lungh zaangc nyei Hungh, ceix naaiv norm njuov yiem ndau daaih. Naaiv se yie ganh nyei sin weic meih mbuo. Oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx taux yie. Naaiv norm zaanv longc yie nyei nziaamv liepc daaih nyei ngaengc waac weic meih mbuo liouc cuotv. Mangc maah! Oix maaic yie wuov dauh nyei buoz caux yie juangc dieh lorngx jienv. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc ei Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc daaih nyei guei seix, mv baac maaic yie wuov dauh oix zuqc kouv. Maiv haih hnangv naaic saah? Yie maiv sienx. Maiv haih hnangv naaic lorqc. Yie maiv sienx. Haaix dauh oix maaic Yesu? Haaix dauh oix zoux hlo, wuov dauh oix zuqc zoux faix jiex. Haaix dauh zoux bieiv, wuov dauh oix zuqc zoux hnangv bou nor. Haaix dauh zoux gauh hlo, zueiz jienv wuov dauh fai liuc leiz wuov dauh, zueiz jienv nyanc wuov dauh maiv zeiz? Mv baac yie caux meih mbuo yiem hnangv liuc leiz wuov dauh nor. Buangh zuqc kouv meih mbuo yaac maiv guangc yie. Yie nyei Die hnangv haaix nor liuc leiz guoqv bun yie, yie oix hnangv wuov nor liuc leiz yietc nyungc bun meih mbuo, se bun meih mbuo yiem yie nyei guoqv caux yie juangc dieh nyanc juangc dieh hopv. Meih mbuo oix duqv zueiz weic 72 fingx I^saa^laa^en Mienh. Hnangv naaic maiv maaih haaix dauh maaic Ziouv saah? Simon aah, Simon, faix fim oc. Saadaan ninh oix daaih seix meih, weic ginv cuotv kuv mienh yiem orqv mienh mbu'ndongx hnangv mienh nyiemz cuqv nor. Mv baac yie weic meih tengx Tin-Hungh tov bun meih nyei sienx fim maiv ndortv. Meih goiv hnyouv nzuonx daaih wuov zanc oix zuqc tengx meih nyei gorx-youz henv jiez daaih. Ziouv aah! Yie mbenc ziangx laengz caux meih bieqc loh, fai caux meih yietc ndui daic. Bide aah! Yie mbuox meih oc, ih hnoi jai maiv gaengh nqaaix, meih oix gorngv buo nzunc meih maiv hiuv duqv yie. Paaiv meih mbuo mingh wuov nzunc yie gorngv maiv dungx dorh nyaanh, mbu'jorngx caux heh. Meih mbuo caa haaix nyungc? Maiv lorqc, maiv caa haaix nyungc. Ih zanc haaix dauh maaih nyaanh, mbuoqc, mbu'jorngx, heh oix zuqc dorh jienv mingh. Haaix dauh maiv maaih nzuqc ndaauv oix zuqc maaiz domh lui mingh, maaiz zung nzuqc. Yie mbuox meih mbuo, Ging-Sou fiev jienv gorngv ninh oix zuqc funx yie caux zuiz-mienh fih hnangv. Naaiv deix waac oix cuotv yiem yie cuotv daaih zungv cuotv jienv aqv. Naaiv, mbuo maaih i zung nzuqc mi'aqv. I zung gaux aqv. Zuangx domh sai mienh yiem wuic lomh nzoih caangh laangh zorqv Yesu daix. Saadaan bieqc Yu^ndaatc I^saa^kaa^li^otc nyei hnyouv. Ninh se yietc dauh Yesu nyei sai-gorx. Yu^ndaatc I^saa^kaa^li^otc mingh lorz domh sai mienh, oix zorqv Yesu maaic bun ninh mbuo. Ziouv Yesu mbuo cuotv Ye^lu^saa^lem Zingh mingh ga'lanv mbong daux gaux. Oix zuqc daux gaux weic maiv bun buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Yu^ndaa I^saa^kaa^li^otc maaic Ziouv Yesu 30 norm zinh. Ziouv Yesu hiuv duqv ninh oix zuqc weic lungh ndiev mienh nyei zuiz daic nyei ziangh hoc taux fatv haic aqv. Ninh ziouc mingh daux gaux. Aa Die aah! Se gorngv horpc Die nyei eix nor, tov zorqv nqoi yie oix zuqc hopv naaiv norm zaanv. Mv baac maiv dungx ei yie nyei eix, oix zuqc ei Die nyei eix hnangv. Maaih dauh fin-mienh yiem tin-dorngh daaih fu-sux Ziouv Yesu. Yesu cuotv hanc yietc norm yietc norm hlo nyei hnangv nziaamv nor ndiepv njiec. Weic haaix diuc meih mbuo corc m'njormh jienv? Jiez sin aqv. Daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo maiv zuqc buangh seix hnyouv nyei sic. Yu^ndaatc aah! Meih zom yie weic oix maaic yie, Baamh Mienh nyei Dorn fai? Ziouv aah! Baeng zuqc hngaqv ninh aqv fai? Gaanv ndoh jienv ninh. Gaux niaa. Mbuoqc horngh gau. Meih mbuo buatc yie hnangv janx-zaqc nor cingx dorh jienv nzuqc ndaauv caux ndiangx-ndonx daaih. Yie hnoi-hnoi caux meih mbuo yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, meih mbuo yaac maiv zorqv yie. Mv baac ih zanc se meih mbuo nyei ziangh hoc aqv. Hmuangx nyei qaqv gunv jienv meih mbuo. Zorqv jienv ninh. Zorqv ninh ndoh jienv. Lomaa baeng dorh Yesu mingh wuov domh sai mienh nyei biauv, yaac gorngv waac huotv Yesu, zoux doqc Yesu. Naaiv se Yiutai Hungh nyei domh lui. Cai gaax, haaix dauh mborqv meih? Dongh meih fai daaih tengx yie mbuo? Yie mbuo nyei hungh aah! Dongh meih fai daaih tengx yie mbuo? Naaiv dauh yaac ninh nyei mienh. Meih m'dauh muoc, yie maiv hiuv duqv ninh niaa. Yie buatc ninh caux wuov dauh yiem. Yie mv baac meih nyei bou. Meih yiem ganh dauh nyei buoz-ndiev maaih haaix hnangv haaix nor? Meih yaac yietc dauh ninh nyei mienh niaa. Maiv zeiz yie lorqc. Zeiz nyei, naaiv dauh ndongc haaix zungv zeix ninh nyei mienh. Ninh se Gaa^li^li Mienh. Mingh go deix. Yie zungv maiv hiuv meih gorngv taux haaix nyungc. Yesu ziouc huin nqaang daaih mangc Bide. Bide ziouc jangx zuqc zinh ndaangc Yesu gorngv taux ninh nyei waac, Ih muonz jai maiv gaengh nqaaix, meih maiv nyiemc yie taux buo nzunc. Ziouv aac, tov Ziouv zoux yietc nyungc eix Ziouv ganh nyei domh qaqv domh hatc maaz. Ziouv aac, tov guangc yie nyei zuiz, dongh yie bun ninh mbuo daaih zoux doqc meih. Ziouv aac, yie yaac maiv qiex jiez ninh mbuo, yaac maiv zoux haaix nyungc bun ninh mbuo. Weic meih hnamv mienh nyei hnyouv caux meih maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, meih cingx maiv zorqv ninh mbuo nyei maengc. Haaix dauh mborqv meih? Cai gaax, aav dangh haaix dauh aengx mborqv meih? Dingh dangh. Yie mbuox dingh dangh, dorh ninh mingh gunv singx nyei biauv-hlen. Mi'aqv. Domh sai mienh caux gunv sic wuic nyei mienh gapv zunv oix zaax naaic Yesu. Mbuox yie mbuo maah! Meih za'gengh zoux Giduc fai? Yie mbuox meih mbuo, meih mbuo yaac maiv sienx yie. Se gorngv yie naaic joux waac meih mbuo, daaix meih mbuo zungv maiv dau yie. Mv baac yangh naaiv jiex yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zueiz jienv maaih qaqv wuov dorh Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Wuov nyungc meih se Tin-Hungh nyei Dorn. Meih ganh gorngv liuz aqv. Haaix dauh bun hatc maaz meih hnangv naaic nor gorngv? Ninh gengh dorngc aqv. Yie mbuo haiz ninh ganh nyei nzuih-baengx gorngv liuz aqv. Dorh mingh Bilaatv wuov. Zeiz nyei, zeiz nyei, dorh ninh mingh aqv. Mi'aqv. Ninh mbuo dorh Yesu mingh bun Bon^ti^atc Bilaatv, dongh ciouv yaac doqc haic wuov dauh zungx. Ninh zorqv mienh ding ziepc nzaangc jaax ziex cin dauh aqv. Meih mbuo qiemx zuqc haaix nyungc daaih duqv ndongc naaiv nziouv? Yie mbuo buatc ninh nduov baeqc fingx zoux dorngc. Ninh yaac yiem wuov hei coqv zuangx mienh zoux lunc. Hnangv naaic ninh maaih haaix nyungc zuiz? Daix ninh guangc aqv. Maiv buatc ninh dorngc haaix nyungc zic duqv daix ninh. Maiv zic duqv daix ninh lorqc. Ninh hnangv nor dorngc, ninh nduov baeqc fingx maiv cuotv nzou-zinh bun Lomaa hungh, yaac gorngv ninh se Giduc, yaac zoux hungh. Zoux hungh? Meih zoux Yiutai Mienh nyei hungh nyungc? Meih gorngv zuqc mi'aqv. Ninh nduov mienh lunc nzengc, yiem Gaa^li^li Saengv njaaux jienv taux naaiv. Yiem Gaa^li^li? Naaiv dauh se Gaa^li^li Mienh. Hnangv naaic se bun Helotv mbenc ninh nyei sic maah! Helotv corc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei. Dorh ninh mingh lorz Helotv. Meih gorngv meih zoux haaix dauh nor? Meih heuc dauh zoux meih sai-gorx? Haiz mienh m'zing gorngv meih haih zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei. Seix zoux mangc gaax. Ziouv aac, ninh coqv ziangh norm saengv nyei mienh lunc nzengc. Ninh yaac gorngv ninh zoux hungh nor. Naaiv dauh fai zoux hungh? Yie nyei hungh aah! Dorh ninh mingh mborqv. Fungx ninh nzuonx bun Bilaatv. Naaiv se ninh nyei saengv. Naaiv laanh mienh maiv dorngc haaix nyungc zic duqv daic niaa. Yie bun baeng fitv liuz, ziouc bungx ninh aqv. Ziouv aah! Taux siex maengc zipv naaiv, meih oix zuqc bungx dauh zuiz-mienh bun yie mbuo. Yie mbuo tov meih bungx Mbaa^lapv^mbatc. Zeiz nyei. Nqa'haav daix naaiv dauh. Bungx Mbaa^lapv^mbatc bun yie mbuo. Dorh ninh mingh ding jienv. Dorh ninh mingh ding jienv. Meih daaih fitv ninh. Bilaatv Hungh aah! Meih corc zuov haaix nyungc? Wuov Ziouv Yesu saah? Weic haaix diuc hoic Ziouv daic kouv? Ninh se Njoux Ziouv Giduc. Ziouv maiv zoux dorngc. Bouh ninh jiez sin daaih. Mv baac zuangx mienh gih kungx kaqv nyei nauc, oix zuqc dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Bilaatv ziouc dingc daaih ei ninh mbuo tov nyei bun Yesu ninh mbuo, yaac bungx Mbaa^lapv^mbatc dongh ceux zingh gu'nyuoz lunc yaac daix jiex mienh zuqc wuonx jienv loh wuov dauh, aengx zorqv Yesu jiu bun ninh mbuo dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Cin, cin jauv, cin, cin deix jauv. Maiv dungx torngv jauv. Biaux, biaux fai? Cin, cin jauv, cin deix jauv. Mingh go deix. Meih sin nqoi jauv. Mbuo meih sin jauv ni. Jiez sin, jiez Jiez sin daaih! Meih weic haaix nyungc? Heuc Simon, Saili Mienh. Daaih naaiv gaax. Ken daaih hnangv. Meih ndaangc naaiv mingh. Gan jienv mingh. Cim. Cim. Bungx ninh. Gan mingh cim deix jauv. Cim, jauv oix. Jauv oix. Yie mbuo nyiemv weic korv-lienh haic Ziouv. Hopv deix wuom maah! Ziouv aac, hopv maah! Ye^lu^saa^lem Zingh m'sieqv dorn aah! Maiv dungx weic yie nyiemv oc. Oix zuqc weic meih mbuo ganh caux meih fu'jueiv nyiemv hnangv. Se gorngv ndiangx-youz nyei ziangh hoc ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux, ndiangx-kou nqaai nor, oix hnangv haaix nor zoux? Tov Tin-Hungh tengx Ziouv oc. Yie oix weic Ziouv daux gaux. Mingh! Daaih naaiv, siepv deix, siepv, siepv, gan deix, yangh siepv deix maah! Gan deix, gan mingh, gan mingh, siepv deix maah! Gan mingh, siepv, jomc mingh, gan mingh. Dingc jienv. Mbaengx. Zien jienv. Baeng hnangv cuotv. Die, guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Ninh njoux mienh duqv nyei. Mv nzunc njoux meih ganh maah! Zien aqv. Se gorngv meih zoux Giduc nor, tengx meih ganh niaa. Zoux mbuoqc horngh nyei sic mangc gaax maah! Ziouv Yesu caux wuov deix i dauh zoux dorngc zuiz nyei mienh zuqc ding jienv ziepc nzaangc jaax, ei Tin-Hungh nyei douc waac mienh fiev jienv duqv 18 hnyangx aqv. Naaiv deix lui se wuov dauh domh ziuh hungh nyei lui. Daaih naaiv maah! Maiv dungx gaengh betv oc. Mbuo daaih naaiv seix ndortv. Mangc gaax haaix dauh duqv. O, meih maengc longx haic niaa. Meih oix dorh naaiv deix lui mingh zoux haaix nyungc laeh? Lomaa baeng dorh fiev wuov kuaaiv baaih ding jienv Yesu gu'nguaaic se hnangv naaiv fiev, Naaiv dauh se Yiutai Mienh nyei Hungh. Yiutai Mienh nyei Hungh aac, njoux ganh aqv. Meih se Giduc fai? Njoux meih ganh aengx njoux yie mbuo maah! Meih maiv gamh nziex Tin-Hungh. Ninh zuqc dingc zuiz taux daic hnangv mbuo nor, mv baac ninh yietc deix maiv dorngc. Yesu aac, meih daaih zoux Ziouv wuov zanc, tov jangx deix yie oc. Yie gorngv zien mbuox meih, ih hnoi meih oix duqv caux yie yiem wuov tin-dorngh. Lungh lamh aanx wuov zanc, wuov norm deic-bung ziouc hmuangx nzengc taux nqa'haav aanx buo norm ziangh hoc. Yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov kuaaiv mbaeqc gaengh ndie ziouc mbaaix benx i maengx mingh. Die, yie jiu yie nyei lingh wuonh yiem Die nyei buoz. Maaih dauh baeng-bieiv buatc naaiv deix sic cuotv daaih, ziouc ceng Tin-Hungh yaac gorngv, Ceng Ziouv Tin-Hungh! Naaiv dauh se za'gengh benx kuv mienh. Leiz-baaix hmz wuov hnoi, maaih dauh Yu^ndie Saengv, Aa^li^maa^tie Mungv nyei mienh, mbuox heuc Yosepv. Ninh se kuv mienh, gan longx Tin-Hungh nyei leiz, yaac zoux dauh gunv sic mienh. Ninh buatc wuov deix mienh zoux nyei sic za'gengh maiv horpc. Ninh ziouc gan Bilaatv tov Yesu nyei sei dorh mingh biopv yiem norm la'bieiv-kuotv. Tov zuiz oc. Yie mbuo caux jienv daaih fungx Ziouv nyei sei. Mv benx haaix nyungc. Bieqc duqv nyei. Oix taux Dingh Gong Hnoi aqv. Taux leiz-baaix hnoi lungh ndorm nziouv, maaih deix m'sieqv dorn dorh jienv ninh mbuo mbenc daaih nyei ndie-ndaang mingh Yesu nyei zouv. Mingh taux buatc mbaeqc zoh gaengh wuov kuaaiv la'bieiv nqoi mi'aqv, ziouc bieqc mingh mangc yaac maiv buatc Yesu nyei sei. Meih mbuo weic haaix diuc daaih naaiv janx-daic zouv lorz mienh nangh mienh? Ninh maiv yiem naaiv lorqc. Ninh nangh daaih aqv. Meih mbuo maiv jangx fai? Ninh yiem Gaa^li^li Saengv gorngv mbuox meih mbuo. Ninh gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zuqc jiu bun mienh waaic mienh dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Mv baac da'faam hnoi yie aengx nangh daaih. Zoh gaengh nqoi mi'aqv. Yie mbuo bieqc mingh, Ziouv nyei sei maiv buatc mi'aqv. Ziouv nyei sei dingx laaih. Aengx buatc i dauh m'jangc dorn, se fin-mienh, maaih njang-laangc hnangv mba'hnoi nor, gorngv mbuox yie mbuo, Weic haaix diuc daaih naaiv janx-daic zouv lorz mienh nangh mienh? Za'gengh aeqv, sienx yie mbuo maah! Gunv sienx maah! Yie za'gengh buatc nyei. Meih mbuo mingh mangc maah! Zouv gu'nyuoz za'gengh maiv maaih Ziouv nyei sei. Bide aah! Gunv sienx yie mbuo maah! Ziouv Yesu hinc cuotv bun ninh nyei i dauh sai-gorx buatc, ninh mbuo ziouc a'hneiv haic, gaanv gaanv nyei mingh mbuox ganh dauh, Yietc Ziouv nangh daaih aqv. Ziouv hinc bun Bide buatc. Yie mbuo buatc Ziouv yiem domh jauv, mv baac zieqv maiv duqv. Ziouv maiv njuov wuov zanc cingx zieqv duqv ninh. E^maa^utv, Ziouv hnangv haaix nor mingh yiem naaiv? Meih mbuo baengh orn aqv oc. Meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Zoux haaix nyungc hnyouv mbungh mbienv? Mangc maah! Mangc gaax yie nyei buoz-zaux. Sienx yie maah! Naaiv za'gengh yie aqv. Hluo mangc nor ziouc hiuv aqv. Weic zuqc janx-daic njoix maiv maaih mbungv maiv maaih orv hnangv yie maaih nor. Naaiv deix sic yie caux meih mbuo yiem wuov zanc yie mbuox jiex meih mbuo nyei. Mose nyei sou, Tin-Hungh douc waac mienh nyei sou caux Singx Nzung Sou, dongh ziangv jienv yie wuov deix waac oix cuotv daaih doix-diuc nzengc. Ging-Sou fiev jienv gorngv, Giduc oix zuqc siouc kouv taux daic, taux da'faam hnoi aengx oix nangh daaih. Meih mbuo oix zuqc dengv yie nyei mbuox mingh zunh bun maanc guoqv maanc fingx mienh goiv hnyouv guangc ninh mbuo nyei zuiz, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiez gorn. Meih mbuo zoux naaiv deix sic nyei zorng-zengx mienh. Yie nyei Die laengz bun nyei, yie oix paaiv daaih caux meih mbuo yiem. Meih mbuo oix zuqc yiem naaiv zingh zuov taux gu'nguaaic nyei qaqv njiec taux meih mbuo ndaangc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo. Yiem lungh yiem ndau yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc. Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux naaiv baamh gen nyei nyutc zeiv jiex. Aamen. Biopv Yesu wuov norm zouv-kuotv kungx-kungx nyei. Ziouv Yesu zuqc ding liuz nqa'haav 3 hnoi Yesu aengx nangh daaih, yaac ziangh jienv nyei, yaac oix bieqc daaih yiem meih mbuo nyei maengc. Ziouv Yesu hnangv naaiv gorngv, Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh jienv wuov dauh. Haaix dauh sienx kaux yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Ziouv Yesu Giduc nangh daaih aav lamh deix duqv 2000 hnyangx aqv. Ih hnoi Ziouv Yesu corc ziangh jienv nyei yiem naaiv lungh ndiev. Ninh maaih mengh hoc zoux hlo jiex wuov dauh. Zinh ndaangc maaih mengh dauh longx nyei gunv guoqv nyei mienh, domh fin-saeng, guai haic nyei mienh, maaih wuonh zaang longx haic nyei mienh, dongh hoqc hlang ziex diuc jauv nyei domh fin-saeng. Naaiv deix mienh ih zanc jiex seix nzengc mi'aqv. Mv baac Ziouv Yesu corc ziangh jienv nyei. Yesu yiem naaiv lungh ndiev yaac maiv maaih haaix dauh hnangv ninh. Cuotv seix nyei jauv-louc yaac maiv maaih haaix dauh hnangv ninh, se ninh yiem cing-nzengc nyei sieqv, Maa^li^yaa, nyei sin cuotv seix daaih. Yesu yiem seix zaangc zoux mbuoqc horngh nyei sic camv haic. Ziouv Yesu nyei maengc za'gengh cing-nzengc, maiv baamz jiex zuiz. Naaiv bun cing ninh za'gengh mbuoqc horngh haic nyei Njoux Ziouv. Yesu njaaux nyei leiz maiv maaih haaix dauh hnangv ninh. Ninh maaih hnamv mienh nyei hnyouv, maaih hnyouv guangc mienh nyei zuiz. Ninh yaac bun dauh dauh zipv ninh zoux Njoux Ziouv nyei mienh duqv siang-maengc. Giduc nyei kuv fienx zunh mingh taux haaix ndau, wuov norm dorngx nyei mienh maaih lamh hnamv yaac duqv zipv siang-maengc, maengc ziouc goiv yienc. Jiex daaih duqv 2000 hnyangx aqv. Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic. Naaiv se za'gengh mbuoqc horngh haic. Yesu weic mbuo nyei zuiz daic, nqa'haav 3 hnoi ninh aengx nangh daaih. Naaiv se za'gengh benx peix fuc haic nyei jauv-louc. Ziouv cuotv seix, ziangh seix zaangc, daic mingh caux nangh daaih nyei jauv-louc bun cing Ziouv Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn, dongh lungh ndiev maanc mienh nyei Njoux Ziouv wuov dauh. Ih hnoi Ziouv Yesu yaac ziangh jienv nyei. Ninh oix bun cing ninh maaih hnyouv hnamv meih mbuo, weic oix guangc meih mbuo nyei zuiz, aengx tengx meih mbuo maaih dunh yunh haic nyei maengc. Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv yie ga'naaiv hniev nor, gunv daaih lorz yie. Yie oix bun meih mbuo duqv hitv kuonx. Yie dongh mingh Tin-Hungh wuov diuh jauv, dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Ging-Sou fiev jienv gorngv, weic zuqc mouz dauh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Aengx gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Ziouv Yesu daic weic mbuo, ndaam mbuo nyei zuiz, div mbuo. Ih zanc Yesu zuov jienv oix bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc. Mangc maah! Yie souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh. Haaix dauh haiz yie nyei qiex yaac koi gaengh, yie ziouc bieqc mingh caux ninh nyanc hnaangx, ninh yaac caux yie nyanc. Se gorngv meih oix maaih naaiv nyungc hnamv mienh nyei hnyouv, guangc zuiz nyei hnyouv, aengx zipv yietc liuz nyei maengc, meih mbuo oix zuqc za'gengh sienx aengx zipv Ziouv Yesu, dongh guangc ninh ganh nyei maengc weic mbuo nyei zuiz wuov dauh. Se gorngv meih haiz qiemx zuqc hnangv naaiv, meih haih longc hnyouv nyei sienx yaac daux gaux, Ziouv Yesu ziouc bieqc daaih yiem jienv meih nyei maengc. Oix zuqc longc hnyouv sienx yaac hnangv naaiv daux gaux, Yie nyei Ziouv Yesu aah! Dor-ziec meih. Meih siev maengc daic div yie, guangc yie nyei zuiz. Yie koi hnyouv tov meih daaih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Tov meih zoux Ziouv gunv yie nyei maengc. Yie yiem naaiv seix zaangc tov Ziouv ganh dorh yie. Aamen. Se gorngv naaiv deix daux gaux nyei waac haiz doix zuqc meih nyei hnyouv qiemx zuqc wuov nor, ih zanc meih gan jienv daux gaux duqv nyei. Yie oix dorh meih daux gaux, bun meih yiem hnyouv gan jienv yie daux gaux. Ziouv Yesu aac, yie qiemx zuqc meih. Dor-ziec Ziouv laengz yiem ziepc nzaangc jaax daic div yie nyei zuiz. Yie se zuiz-mienh, tov meih guangc yie nyei zuiz. Tov meih zoux yie nyei Njoux Ziouv yaac zoux yie nyei Ziouv. Tov meih gunv jienv yie nyei maengc, aengx bun yiem naaiv seix zaangc gan jienv Ziouv ganh nyei za'eix mingh. Aamen. Ih zanc meih tov Ziouv Yesu Giduc bieqc yiem jienv meih nyei hnyouv aqv. Meih gunv dingc hnyouv Ziouv Yesu yiem jienv meih nyei hnyouv aqv, weic zuqc Yesu laengz ziangx ngaengc waac hnangv naaiv. Gunv dingc hnyouv aqv. Meih nyei zuiz yietc zungv Tin-Hungh guangc liuz aqv. Meih yaac zoux Tin-Hungh nyei Dorn yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv meih duqv dunh yunh nyei maengc hnangv Ziouv Yesu laengz jienv wuov nor, meih oix zuqc hnoi-hnoi caux Yesu gorngv waac jiu tong, doqc Ging-Sou, daux gaux, zanc-zanc caux sienx Yesu nyei mienh jiu tong, yaac zanc-zanc jangx jienv Yesu bun longx haic nyei ngaengc waac weic mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh bun longx haic nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc. Yie yaac maiv leih meih mbuo fai bungx guangc meih mbuo. Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux naaiv baamh gen nyei nyutc zeiv jiex.